ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli na ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan, saupan mu lang makatalus, king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia, saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat ming pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Tang panalangin, ding kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ronnie Gatus, Leonora Paarit, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Eddie Gilas, Chit and Robin Angeles, Piches Ocampo, Rosario Roque, Rosario Gasa, Edgardo Gasa, Consuelo Mendoza. Para king birthday nang Carmelita Manlutak. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nicholas Dizon, Gemma Bell Dizon, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, and Alfredo Kayanan Jr., Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Ruth and Ria, Eronimo Gatus Jr., Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Joshua Angeles, Ched Alfonso, Jocelyn Eroso, Veronica De Leon, Randy and Apoles Sanchez, Delano Malyari, Dante Malyari, Diadema and Daniel Teris Bermudez. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Quizon, Rodrigo Torres, Terry Davis, Efren Roque, Estela Dalugdugan. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirielda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Jose Boy Bituin, Anita, Benjamin, Arsenio, Adelaida, Arturito, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Basilio, Rapi, Juana, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Escolastica, Emmanuel, Wilmar, Maximo, Ignacio, Encarnacion, Enaro, Paciencia, Marcos, Serapin, Rosalinda, Victoria, Noel, Michael, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Dionisio, Mervin, Segundina, Tess, Castor, Auring, Erning, Esteban, Consolacion Lopez, Geraldine Malig, Andres Mendoza, Rosario, Marina, Catherine Calma, Lucia Inco, Micaela Layug, Eufemia Cruz, Virginia Manabat, Juan Adoracion Maliari, Bienvenido, Erlinda Mamangon, Aurora Sarmiento, Arturo, Lourdes Santos, Ricardo, Mila, Noel Sason, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngeni ban pagmasusyan ing kafiesta nang San Lucas, ing metung a talasulat karing Ebanghelyo. Ing katahimikan ning kekatamung pusu, kekatamung pagkalungkutan, deng dakal a penandit, e tamu dinaun ing bie tamu para karing magkasakit at mangailangan. Ketang dakal a beses, menatili tamu king katahimikan at kapayapan ding kekatamung bibale-bale, e payabala ban sumaup karing taung pakakalulu. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Dios a malugud kekatamu ngan. Ginu, ika ing mamili karing nasa mung mipasyag king kekang mayap a balita. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing sinabing ing palutan dakal dapot ding magobra ditak la mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing mamantabe karing kekang talasuyu at babie sikanan karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pinili me i San Lucas a ebanghelista, ban ibulalag kapamilatan ning pamanaral at pamanyulat ing misteryu ning kekang lugud karing pakakalulu. Pisanmetungan mu sana king pusu at espiritu ring sablang liligaya king lagyu mu, at ipaintulut mung ding sablang bansa pakiabutan dang akit ing kekang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat Pablo kang Timoteo. Pagkapilitan mu sanang makapagbalik agad keni kanaku. Likwan na kung Dimas, uling apalsintan ne iting yatu. Atyu ngeni karin Tesalonica, i Crescente minta ya Galacia, i Tito naman king Dalmacia, i Lucas ya mung kayabe ku ngeni. Panintunan me i Marcos at tuki me keni, uling maragul ing malyari nang asaup kanaku. Pepapuntan ke Efeso i Tiquico. Potang munta ka keni, pakidala me ing balabal a likuan ku kang Carpo karin Troas. Pakidala mu la naman ding libru ku, lalu na detang megawa king balat. Maragul ing kasiran a depat na kanakung Alejandro, ing platerong tangsu. Ing Dios ya nang balang mablas agpang king depat na. Mingat ka keya, uling titulan nang ustu ing kekatang pamanaral. Alang sinaup kanaku king minuna kung pamakiarap king husgado. Likuan da ku ring sabla, patawaran no sa ning Dios. Dapot inantabayan na ku ning Ginu at dininan sikanan, ban apasiag ku ing amanu ning Dios karing paganu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ulitan taya pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu. At ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Pakibat. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ipakilala do ring sabla ding mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan pa man. Pakibat. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang katutuan mamaus keya. Pakibat. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Alleluia, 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 alleluia. Pinili ra kong ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu memili yang 72 lalaki at tinubud nong tidwa-tidwa, ban munta nong mumuna keya king sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, "Ing palutan dakal, dapot ding magobra ditak la mu. Ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing keyang pupul. Lumakad kayu, aku tutubud da kayu, antimong tupa busal ding asung gubat. E ko magdalang pitaka o suput pagpalimus o sapatos, at e ko tuknang-tuknang kabang dalan. Kapilan man lungub kayu king metung a bale, sabian yu pamu, 'Kapayapan king bale iti.' Nung ing makatuknang karin payapa ya, manatili keya ing kapayapan. Nung ali ne man, ibawi yu ing binye yung kagalangan keya. Manatili ko king bale tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang iyampang da kekayu. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan, e ko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen, at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin, at sabian yu karela, ing kayarian ning Dios malapit ne kekayu. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panupaya yu pu nung alus king buu pung omilya ngeni, mag-English ku pu. Balu ku, okay mu pu kekayu? Balu ku pu ali. Pero ala na ku man akarapat, atyu kaku ing microphone. Pero subukan ku pung i-translate pa mu rin. Atin pung mekisabi kanaku, ngeni mu pu, malagad mu naman. Our gospel tells us today, "Go on your way. Behold, I am sending you." Tutubud da kayu anting tupa karing asung gubat. Ala kong bibitbitan suput pagpalimus. Alang sandalyas, do not greet no one along the way. Greet no one along the way. And what do we expect when we send lambs among wolves? Nanung gawan da ring asung gubat kareng tupa? Anti nung makananung, nanung gawan da reng asu potang dininan mung pusa? Potang dininan meng dagis ing pusa, nang gawan na? Uman ing dagis. Kanan ne. We expect that the wolves will devour the lambs, except in exceptional cases. But that is the purpose of God's Lamb, to be eaten, to give life to all. To die so as to give life. That is what we are about as Christians, as followers of Christ, who was sent as lamb among wolves. Let us be like him, like lamb among wolves, to give everything as the only way to gain everything. Emmanuel Levinas, a philosopher, once said, "Faith is not a question of the existence or non-existence of God." Ing kasalpantayanan kanu, e ya tungkul king kutang nung tutu ya ing Apung Ginu o ali ya. Ali, nganang Emmanuel Levinas. Ing kasalpantayanan, tungkul ya king pamaniwala king lugud, a ing lugud alang kabayaran, maulaga ya. Ing kasalpantayanan, pamaniwala ya king lugud, a ing lugud alang kabayaran, maulaga ya. And if I can argue further, faith is believing that love with the reward of pain and death is not only valuable, but life-giving. Anti nung makananung ing lugud ning pengari at ning susuyu. Ing metung a pengari, kaluguran ing anak na, maniwala ya man o ali ing anak na. At ing metung a pengari, a parent will just be good and love the beloved child for the child to be also good and loving. At ing gantimpala king lugud na ning metung a pengari, ing anak na maging ya namang malugud at mayap datang ing aldo. So we can argue further with Emmanuel Levinas. Faith is not a question of God's love and goodness. Rather, faith is a question of your love and goodness, willingness to die for God and God's beloved, like what Jesus did. Mother Teresa of Kolkata once reminded us about loving and being good despite pain and persecution. She said, "People are often unreasonable, illogical, and self-centered. Forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of selfishness. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. What you spend years building, someone could destroy overnight. Build anyway. The good you do today, people will often forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give the best you've got anyway. You see, in the final analysis, it was never between you and them. It is between you and God anyway. Amen. Talakad ta pu ngeni at yampang tamu king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan. Ginu, mitubud kang alagad a muna keka karing lugal a puntalan mu. Parati kang kayabe mi. Dapot nasa mu pang mitubud alagad mumuna keka ban misadya king kekang panyatang. Ngaming manalangin, Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing kekang pari, madre, katekista, aslagan mu sa king kekang sala, ban ding aliwa akit da ing aslag ning kekang sulu kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing sabla mung apostol, maging mamula sanang anting pati-pati, dapot maingat at magaling kesa karing asung gubat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablang doktor, siyentipiko at artista, mayagyag la sanang magsilbi king kekang ligaya at panimunan da ing ikakayap ding sablang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablang pamilya, manatili la sanang tapat king tagimpan ning karelang lugud, ban maging talapatutula king ganap mung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Ginu, mitmung ganaka mu sanang tanggapan ding kekaming panalangin, Adwin Malereti, at ing matibe kapanaligan king magligtas mung lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios, king sablang kayap at lugud, mipakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios, uling ing sabla keka na ngan, keka ngan silang. Pusu taladwa daun ku, at ing sablang mal kanaku, balang aldong mebie kaku, balang pusung mal kanaku. King milabas pasalamat ku, king sablang datang pamen, bie ku metung ya sanang wa, king kaburian mu. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios, uling ing sabla keka na, keka na melangan. Nga daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios, uling ing sabla keka na ngan, keka ngan lelangan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, ding kalam mung ibat banua, itimawa ro sana ring pusu mi, ban makasuyu keka. Mananu na sanang iting sakripisyung daraun mi kaniting kafiesta nang San Lucas, pagkalub no kekami ring bage kekaming ikakayap, at tairan na kami king alang anggang ligaya, a nung nu ya magari Jesus, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tinatag me ing Iglesia mu babo ring apostol, ban talakad yang mitmung tetagan, kapilan man anting tanda ning alang angga mung kabanalan keti king yatu, at anting mabie ebanghelyung damdaman ding sablang tau. Kambe ning alang kupas a lugud, daralit mi ing alang patlud mung kapurian, layun makiabe kami karing sablang koro ring anghel karin banua, king daralit dang tagumpe at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing palukub mu at pabanal king Espiritu mu reting ain a darala mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi la reting misteryo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasiag mi, at pangasubli mung mie payag mi, angga na king datang ka, angga na king datang ka. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ya ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan mi ing yayain ning kekang Iglesia, at lawen mi midaun king bie na. Pauli ning kamatayan na ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Maria kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang San Lucas Evangelista at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patnat king arapan mu. Ibpa, iti sana ing ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang banal a Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mang atipunan ding sabla mung anak nula pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang kekami matula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. Anung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya't dangalan keka, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Mitmung pamagtiwala king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan megpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, papagbanalan na ke sana ning Eukaristiyang tinggap mi king kekang altar, at pasiknakan na kami king kasalpantayanan na ning Ebanghelyo a mipanaral kapamilatan nang San Lucas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios.